Ɛn nɛr malä candaar kɛ thiaŋ kɛ run waŋ kɛ thaak ni kɔn tin gööl wek kä Nuer.tv ni diaal kɔn ba jɔwdä ba liŋ walɛ kɛ cäŋ 25 kä pay ɛn bɛ däk pɛn ruɔ̱n 2025. Ɛn nyimandu ni Mɛr Yaŋ Dɔpal in bɛ raar ɛ tɛmɛ. Liɛmɛ yɛn diaal ni diaal kɔn la yɛn a guur gua̱a̱th ma ɣöö min liŋ yɛn jɔwdä bia jɛ lar ala ɣöö jɛn. Göörä jɛ gɔaa ɛn ɣöö bä ruac ɛn walɛ kä jɛn tɛɛkɛ ti kɔ̱kiɛn bä yuth bia ŋä moc kɛ comment gua̱a̱th ma before kan wä rɛy lär kɔn. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ göörä jɛ ɣöö bɛ tekɛ ram kɛl bi comment kä bɛ larä. Banɛ wä rɛy lär kɔn ti kɔn kɛ lär da̱ŋ rɛw ciɛ lär da̱ŋ diɔ̱k ti göörä ɣöö ban nööŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä yɛn i̱ diaal kɔn la yɛn a guur gua̱a̱th ɛmɛ bia ŋä luäk kɛ jɛn bia kɛ share kɛ nɛ kɔn. Kɛ ɣöö kɛn bikɛ tekɛ li̱eŋ kɛ lär bi ben ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 25 rɛy dhɔaaran kɛ ɣöö jɛn bi nɛ kɔn bikɛ tekɛ li̱eŋ kɛ tin diaal tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lär in nhiam mi go̱o̱rɛ ɣöö bä la̱r kɔn ɛ duɔl in second duɔl kä nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ Jiɛŋ community, duɔl in ca duɔl ɛ kɛn kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn go̱r kɛ ɣöö bikɛ move on kɛ la̱tdiɛn kɛ wuɔ̱c wur mi cal kɛ Doctor Riek Machar. Ci kɛn ɛ lar ɛ gɔaa ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɔn ɛ tämɛ thilɛ kɔn ram mi gɔaa mi canɛ ni jiäk kä nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ IO party mi luɔ̱n ɣöö jɛn dee ka̱m kɔm mɛ ciek kɛ kɔm gat ram Machar. Kɔn banɛ leŋ wä lɛl duɔl in ca duɔl ɛ kɛn ɛ wa ci kɛn ɛ nyɔk kɛ mi ca nyɔk kɛ mi lar kɛ jɛ gɔaa ɣöö kɔn mi wä kɔn Doctor Riek Machar wä kɔn ɛ woc kä thilɛ ram mi ci kɔn ɛ ni jiäk. Kä kɛ nɛy ti̱ti̱ jɛn bɛ riɛk bɛ jɛ nööŋ kɛ ɣöö kän kɔn reaction Nuääri ni ŋa̱c. Mun ni ɣöö nɛy tin diaal kɔn ca rɔ̱n woc kɔn Riek Machar ciek kɛ wur mi cɔal kɛ Par Kuol ca lar ɛ ɣöö kɔn pua̱nykɔ. Jɛn puɔ̱nydɛ ciɛ ram mi dee kɔn ɛ ka̱m position ɛmɔ kä jɛn bɛ cɛ ro̱ŋ ɣöö banɛ lät kɛɛl kɛ jɛ duŋdɛ ɣöö go̱r kɔn ni duɔ̱ɔ̱mɛ banɛ däk ni ɣa̱c ɣöö kɛ ciöt kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ banɛ jɛ nööŋ rɛy. Ci duɔl ɛmɔ jɛn ca jɛ lar ɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö kɔn banɛ ŋu kulɛ lɛl ca ci tha̱a̱ŋkiɛn wa ci kɛn ɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ. Ruac inan banɛ la̱t ɛ ɣöö jɛn banɛ nɛy ti kɔn te kä thiec jɛn ba tha̱a̱ŋkiɛn ba kä luny kä ba raan ba bɛ go̱r rɛydiɛn ɛ ɣöö jɛn dee jɛ ka̱m position gat ram Machar. Jɔw ɛmɔ jɛn ca jɛ lar ɛ kɛn panä jɛ ɛn ɣöö jɛn pua̱nykiɛn ɛ tämɛ ka ruac gua̱thnikiɛn ci wur mi cɔal i̱ Bol Mel liŋ ni jɛ riet mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɛ ɣöö dee tha̱a̱ŋ ga̱a̱n ti kɔn ɛ te kä thiec jɛn ti dɔ̱ŋ dee tekɛ ram mi dee bä jɛ rɛydiɛn mi dee ka̱m position gat ram Machar ciɛ ram kɛl mi ciek kɛ man tɛny. Wa jɛn puɔ̱nydɛ nɛy ti̱ti̱ mi ca raan ca jɛ jek kä kɛ nɛy ti̱ti̱ dee ka̱m position gat ram Machar jɛn dee kɛ kulɛ wä kɛ wä nhiam kɛ la na la̱t kɛ kɛn. Ɛ tämɛ nɔmɔ ka ga̱r thi̱n ɛ wa ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ lo̱k thi̱n kä ca jɛ lar ɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö jɛn cɛ rɔɔdɛ bi luäŋ ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ ɣöö mi wɛ wä kään ɛ la ɣöö ci kɔn raan nööŋ kä nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ SPLA party, SPLA IO duŋ gat ram Machar mi la ram mi thuɔ̱ɔ̱m mi ciek kɛ ram mi ciek kɛ ɣöö yɛt ciɛ ram kɛɛl kä nɛy tin kɔn ɛ te kɔr gat ram Machar. Ŋot ɛ still mi cäŋ kɔ kɔn Par Kuol wä nööŋ ŋot ɛ la ɣöö jɛn thilɛ mi banɛ jek kä nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ IO ti kɔn ɛ nhɔakä Riek Machar ɛ kɛn kä ci party IO cɛ bi dääk piny. Ruac ɛmɔ jɛ ruac nan ca lat kä jɛn te lät ni tämɛ kä kɛn diaal lakin ɛ wa nɛy ti ŋuan ni kɛn kä kɛn nɛy tëë kɔn tëë te dolä ci ruac ɛmɔ cɛ lɛn ni tuɔɔn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Cikɛ lɛn ni gua̱c thi̱n kɛ ɣöö Bol Mel la lo̱k ɛ kɛk kä ɣöö derɛ tekɛ rat dädiɛn mi dee nööŋ kä nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ gaat tin kɔn ɛ ŋäc yɛ ɣöö dee kɛn dee kɛ bä röm kɛnɛ kɛ ciɛ kɛ ram mi ciɛ kɛ wur mi cɔal kɛ Puɔ̱t Ka̱ŋ ɛ dan ɛ ca kɔn mention ɛ kɛn ruac ɛmɔ jɛn puɔ̱nydɛ la ɣöö cɛ ga̱k kä kɛ ka̱n ɛ kuɛɛr piny. Ŋot naath kɛ mi guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ kä nɛy ti kɔn ɛ nööŋ kɛ ja̱a̱th ni kɛnɛ kɛn pa̱nykiɛn ŋot kɛ mi tekɛ lat ɛ dee ci wi̱cdiɛn cɛ dieel ɛlɔ̱ŋ kɛ mi lat kɛ wur mi cɔal kɛ Oyet. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ kɛ moc kɛ diɛɛr mi di̱i̱t gua̱n an tekɛ thi̱n diw kɛnɛ gɔaa ɣöö puc kɛn pa̱nykiɛn mi wee kän thilɛ ram mi bum mi ba jiep. Ala party mi la duŋ ɣa̱c ɣöö jɛn cɛ bi däk piny. Ɛ jɛn plan diɛn a la̱t kɛ kɛn mi ciek kɔn ɛ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ ɣöö jɛn ka dulä diɛn thi̱n ɛ wa duɔl ɛmɛ duɔl ɛ kɛn kärɔ̱diɛn ŋa̱c ti kɔn cɔal kɛ ja̱a̱ŋ kärɔ̱diɛn. Wa cäŋ ni Nuäär kɛɛl kä Nuäär ti kɔn ɛ te kɛɛl kɛ kɛ thilɛ jɛ thi̱n kɛ kɛn ja̱a̱ŋ kärɔ̱diɛn thi̱n tekɛ meeting ɛmɔ. Kä kɛn cikɛ ga̱a̱k gua̱thnikiɛn ɛ kɔn ɛ tekɛ thi̱n ga̱a̱r kɛ kɛ min bia la̱t ɛ kɛn. Plan ɛmɔ jaa lätdɛ jɛn an nɛn yɛn ɛ la ɣöö kɛn ca rɔ ka̱p cuŋ kɔ jɛn ba position gat Machar ba jɛ woc kɛn ciek kɛ mëë ci kɔn ɛ kɔn liŋ cieŋ ɛ ɣöö kɛn tekɛ go̱r dɛ ɣöö ba jɛ woc. Thilɛ ram mi gɔaa mi ka̱m kɛ jɛ wur mi cɔal kɛ Par Kuol yuɔ̱ɔ̱k kɛ ni jɛ kɛn kɛ jɛn go̱r kɛ ɣöö ba kulɔ ma rɛy. Mi tɛkɛ ram mi gɔaa mi ca jiɛk kɛn kä dee lät ɛ tɔ̱ dee kɛ la̱t kɛ, dee kɛ lät kɛɛl kɛ kɛ gɔaa jɛn dee wur mi cɔal kɛ gat Machar dee cu woc ɛ kɛn. Kä dee kɛn Par Kuol cu nyɔk kɛ mi yuɔ̱ɔ̱k kɛ jɛ piny ɛ kɛn. Ɛ jɛn nɛn yɛn ɛn tämɛ la ɣöö ca wur mi cɔal kɛ Par Kuol ca jɛ käm position ruac ɛmɔ ca jɛ lat ɛ kɛn ɣöö jɛn jaa thi̱n ɛ tämɛ. Kä ka lätdɛ dɛk yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ Junubin bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gɔaa. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn plan ɛ tekɛ thi̱n ɛ tämɛ kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ Jiɛŋ but ka̱n ni kuɛɛr piny. Ŋot ɛ still ɛ ram nan lo̱ŋ kɔn läri mi wa wä kuɛɛr piny bä ŋot ɛ la ɣöö jɛn ba nyɔk mi no̱o̱ŋ jɛ kɔn. Ci riɛk dädiɛn rɔɔdɛ nyɔk kɛ tuɔɔk kam dhɔaar mi cɔal kɛ Kakuma refugee camp ɛ wa tɛkɛ gaat ti cuɔp kɛ 20 ti ci jiɛɛn kä Kakuma kɛ ciökiɛn. Ti la dholi dhɔɔli ti wiɛɛr rɛy dhɔaar kä Junub Sudan. A wa jɛn pua̱nykiɛn ca tha̱a̱ŋkiɛn ca kɔ nyɔk kɛ mi nakä kɛ ruac mɛ ca lar ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ nɛy tin kɔn ca nä. A wa kɛn kɛ gaat South Sudan, lakin ka̱n a lar ɣöö jɛn kɛ gaat dhɔaardiɛn kä South Sudan, but ca bam ni jɛ gaat South Sudan ti 20. A wa ca gaat da̱ŋ wäl bä däk rɛydiɛn kɛn ca kä nä. And then ci gaat da̱ŋ rɛw cikɛ leny kɛ leny mi tekɛ kɛ buɔt. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca lɛni mi nyɔk kɛ mi nööŋ kɛ jɛ tämɛ ci jɔw cɛ lɛni ben bä wa lar kä jɛ nɛy ti kɔn nakä naath ɛ kɛn cikɛ mɔr lɛni kɛ Toposa ni ti kula nyin Kenya, Toposa Kenya wa jɛ nan näk naath ŋot still kan na ŋa̱c mi ciek kɛ ɣöö nɔ kulɛ rɛ mɛ la wä kä gaat diaal kɔn tɛm kɛ rɔ̱diɛn dɔɔr rɛy dhɔr kä Kakuma refugee camp. Ɛ ɣöö puc situation cɛ bɛɛr rɛy dhɔr an gua̱th mɔ mäni kä mi nhɔk yɛn ɛ la wä jal rɛ jɛ kap cuɔ̱ŋ. Derɛ gɔaa puc ɣöö dee yɛ li̱w gua̱a̱th kɛl kööl yɛn ɛn ɛ näk yɛn tɛm pa̱ny ga̱a̱c kɛ jɛ ɛn nɛy tin kɔn kualɛ cɔl ji̱ dhɔaar mi cäŋ tɛk kɛ duɔ̱mɛ dee thiecni yɛ. Ɛn nɛy ti kɔn cal kɛ nɛɛkun kɔn tëk lɔcdiɛn thilɛ duɔ̱m ba thiecni yɛ kööl jɛn puɔ̱nydɛn tɛm pa̱ny ga̱a̱c kɛ jɛ. Ca yɛ ŋäc ɣöö kɛ Kɛnyɛ ni ti kɔn nakä yɛ kɛn ciɛ kɛ ni ti kɔn kula ji̱ South Sudan derɛ gɔaa puc ɣöö dee yɛ li̱w gua̱a̱th kɛl kä Kakumɛ. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ dee gɔaa ɣöö dee yɛn wä li̱w rɛy duɔ̱m mi ciek kɛ ta̱a̱ na näk na rɔ̱diɛn kɛ jɛn tämɛ. A lar jɛ kɛ gaat South Sudan, but ŋot ɛ still ala ɣöö ka̱n na ŋa̱c ɣöö mi te kɔn kɛ naath thi̱n kɔn Nuääri ŋot ɛ kɛ mi guur nɛ yɛ bi nɛy bɛ raar kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɛn ɣöö jɛn ba nyɔk kɛ mi luɔ̱c kɛ yɛ rɛy dhɔaar kä South Sudan ci mi̱th cikɛ lia̱a̱ thi̱n la ɣöö ci jiök kɛ det kɛ man palɛ̈ɛ̈ni kɛ diaal cikɛ lia̱a̱ bɛ ruac ɛmɛ wëë kä nɛy ti la cam kɛ nyam ɛ cɔmɔ. Kä nɛn tin kɔn la cam kɛ mɔtura kä mi cɔal kɛ Nyakurɛn. Ala ɣöö yɛn ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Nyakurɛn mëë dɛ ri̱ŋ mi̱eth dɛ la ka̱p cuɔ̱ŋ rɛy ni da̱r rɔ ti̱ti̱ la ɣöö ri̱ŋ cɛ lia̱a̱. Ca ri̱ŋ muɔlä kɛ ri̱ŋ jiöönä kɛ ri̱ŋ deet kɛ ri̱ŋ nɛɛnɛ tin kɔ̱kiɛn bä tin kɔn cɔal kɛ ji̱ cön ɛ da̱r rɛw bä. Ala ɣöö ci kɔn ɛ bi la ŋa̱c mi luni ɣöö jɛn ca nɛy ti cuɔp kɛ dhieec ɛ wa ca kɛ käp kä Nyakurɛn ti la̱t kɛ ti jiɛɛk kɛn. Ɛ tämɛ ri̱ŋ ɛnan ɛ te kä Nyakurɛn yɛn ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Nyakurɛn kä Juba South Sudan ci ŋɔaanɛ cikɛ lia̱a̱. Mi ŋäci jɛ gɔaa ɣöö ci gör ɣöö bi mi̱th kɛ ri̱ŋ jiöök jɛn puɔ̱nydɛ kän mi mi̱eth riɛŋ käm ni cuɔ̱ŋ. Lɛl lɛ cam ni man palɛ̈ɛ̈ kɛ dɔ̱ŋ man palɛ̈ɛ̈ cɛ bi luɔc ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ba wa̱a̱ di̱n ma di̱n mi cɛ dɔ̱ŋ cɛ bi luɔc ba wa̱a̱ nyɔŋgɔl kɛ bi ŋa̱c bi däk nyɔŋgɔl kɛnɛ man palɛ̈ɛ̈ bi ŋa̱c. Ruac ɛmɛ a wëë kä yɛn ɛ kɔn cɔal kɛ ji̱ Nyakurɛn ti la kɔk kä Nyakurɛn kä makɛtdɛ ɛn ɣöö jɛn ci ŋɔaanɛ cikɛ lia̱a̱ ciɛ man ani ciɛ nyɛ ruɔ̱p ala ɣöö cɛ wi̱cdiɛn cɛ ku nyɔt. Mi luɔ̱ni ɣöö ta̱a̱ pa̱ny jɛn wecdiɛn ja kuan nuɛn ci ku ka̱cni jiööni. Mi luɔ̱ni ɣöö tämɛ Jinub Sudan thilɛ ram mi go̱o̱r kɛ thi̱n gua̱a̱th mi a ben bikɛ thilɛ mäni jiöök ma man palɛ̈ɛ̈ ni wa ca nyaw ni thuk kɛn tämɛ ca ku nyɔk ban jiööni. Ruac ɛmɛ a wëë kä yɛn ɛ kɔn te kä Nyakurɛn ala ɣöö go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bia mi̱th ti kɔn cam yɛn kɛ bia kɛ ti̱i̱r rɛy wec cɛ liöm. Kä ca lar ɛ ɣöö jɛn ba jɛ lar ni ti kɔn la cam ŋa nyam a cɔm ɛ kɛn, especially ni ti kɔn la mi̱th wi̱carɛ kɛ mi̱th ti kɔn ca lɛl. A tin ca thal wi̱carɛ go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bia mi̱th ti kɔn cam yɛn bia kɛ ti̱i̱t. Mi luɔ̱ni ɣöö mi ci jɛ go̱rɛ ɣöö ji̱n bi jiɛn kɛ pɛth ciɛ man ani ciɛ nyɛ ruɔp ka liɛpä mi di̱i̱t ala ɣöö yio̱w ci cɛ buɔ̱m kä kɛ. Ruac ɛmɔ go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n yɛn nɛy ti na wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw ɛn ɣöö jɛn buɔth cɛ di̱t kä ciɛ nyɛ ruɔ̱p. Ɛn tämɛ ala ɣöö jɛn ci ɣɔ̱k cikɛ thil kɛ ɣɔw cia ŋa̱c gɔaa ɣöö tëëkɛ pi̱w. Kä thilɛ gua̱a̱m ɣɔ̱k kɛ kual thi̱n kɛ ɣɔ̱k ala ɣöö ɛn tämɛ ci ɣɔ̱kiɛn ci ɣɔ̱k pay jiööt kɔn ci buuth tin kɔn kua. Wa tha̱a̱k ni la cam kɛ kɛn kɛn kɔn kua la thal yiɛk kɛn yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Juba. Ruac ɛmɔ jɛn ɛn go̱rɛ jɛ ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n jɔw mi ciek kɔn rɛy dhɔaaran kam dhɔaar mi cɔal kɛ Jonglei State ɛn tämɛ jɛn bi ja̱l ɛ bɛ jiäk kä nɛy ti kɔn la jäl. Kɛ ja̱l cuɔ̱ŋni ba mani nɛy diaal kɔn la jäl kɛ thuɔ̱r biɛli kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ Murle kɛnɛ Ja̱a̱ŋ Buɔɔr. Mi luɔ̱ni ɣöö ko̱r ɛn tämɛ ja̱ thi̱n kamädiɛn mi luɔ̱ni ɣöö jɛn ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ Murleni. Ca lar ɛ ɣöö jɛn ba duɔ̱ɔ̱p ba gääk kɛ jɛn gua̱a̱th mi duŋ tin ɔ ciek kɛ gua̱a̱th mɛ lakin ca bi lo̱ŋ yɛ rɛy wec kɛ jɛn ca jɛ go̱r ɣöö ba ŋa̱c ɛ nɛy ti kɔn te rɛy wec ɣöö tɛkɛ mɛ tuɔɔk kä Murleni kɛnɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ Bor. Mi luɔ̱ni ɣöö nɛy tëë kɔn dee ca bä nä cieŋ ɛ dan wa kɛ number mi di̱i̱t ci nɛy ti kɔn cɔal Murleni cikɛ gaak. Ci nɛy tëë kɔn tëë nɛn kɔn tëë ki̱t tëë diɛw kɛ dɔ̱ŋ ca naŋ thuk cieŋ nhiam dhɔaaran kä Lɔw la ɣöö jɛn cɛ jɔɔc ɣöö jɛn cikɛ päl kä kam dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Jonglei kɛnɛ Bor kɛnɛ Juba City. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn bia ja̱l bia jɛ ti̱t nɛn i̱ diaal kɔn i̱ jäl aran cia jäl kä ruaadɛ la jäl kä ji̱n ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ rɛy duɔ̱p jakä nɛy tia̱a̱ thi̱n. Ti görkɛ la nɛy ti kɔn nak kɛ naath ɛ kɛn mi luɔ̱ni ɣöö ci Murleni cikɛ jiɛn ɛ wa ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ jiɛn ɛ kä Juba kä ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ ben rɛy dhɔaariɛn mi ciek kɛ namɔ ja̱ thi̱n ɛ täämɛ. Nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Ja̱a̱ŋ Tui̱ni kɛnɛ Ja̱a̱ŋ ti kɔn i̱ cɔal kɛ Ja̱a̱ŋ Nyarwɛŋ ci kɛn warɛgak gɔ̱a̱r nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ gɔ̱a̱r kɛ warɛgak gɔ̱a̱r kɛ jɛ Nuääri kɛnɛ ni ɣöö tin diaal kɔn lat kɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ Juk kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Makuei Lueth ci nɛy ti thi̱n kɔn nɛy ti ti̱i̱ kɔn kɛ kɔn caap ɛ cäŋ ni ti lat kɛ nɛy ti kɔn te rɛy Buɔɔr ci nɛy kɛ ŋäc ruac ɛmɔ ca jɛ lar ɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Ja̱a̱ŋ Tui̱ni tëë kɛ wur kɛl mi cɔal Ŋɔɔr Thɔn cɛ yat. Ni dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Tui̱ cɛ yat, jɛn i̱ yɔt ɛn kä Tui̱ kä jɛn ɛ kuäär mi la kuäär bɔw. Cɛ lar ɛ ɣöö ba lo̱ŋ yɛ ɣöö kɔn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Ja̱a̱ŋ Tui̱ni nɛy ti thi̱n diɛw ɛ jɛ rɛy gua̱th ɛmɔ ŋäni görkɛ jɛ bi thɔ̱a̱r bikɛ lɔɔr. Kä ba pi̱w ba kä gön ɣöö ala ɣöö jɛn ciɛ mandan i̱ ciɛ nyɛ ruɔp ti kɔn i̱ cɔal kɛ Ja̱a̱ŋ Tui̱ni kɛnɛ Nyarwɛŋ. Jɛn ca kiɛth ca kɛ lac ɛ kɛn lar kɛ Nuäärä tin kɔn ɛ dɔ̱ŋ dee riet kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ lar kɛ yɛn diaal lar kɛn ɛ ci nɛy ti thi̱n. Kä tin kɔn in li̱eŋ kɛ kɛn kä ciɛ manikiɛn duŋdɛ ɣöö ruac nɛn cɛ lar jɛ ɛ Ŋɔ̱r Thɔn ca jiök ɣöö ɣän bä ruac kä ba lar Nuääri. Duŋdɛ ɣöö jɛn a gɔaa ɣöö jɛn bi rɔɔdu mat, di rɔɔdu mat nɛy ti kɔn cɔal kɛ Nuääri. Kä ruac nɛn bä kuën jɛ bä, cä kuën jɛ bä ca lar jɛ gɔaa ɛn ɣöö mi wee wä cuɔp ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ba jɛ rɛɛt mi wä yɛn ɛ wä nyɔt ɛn ɣöö kumɛ duɔ̱n ɛ wee wä nyöt. Thilɛ ram kɛn ba pär ram mi ruac kɛ luël ɛ yɔ̱ɔ̱k kä ca gär kä nhial jɛn bɛ röm kɛ dee in bo̱o̱r mi luɔ̱n ɣöö ruac ɛmɔ ca lar jɛ cɛ ŋä jiö lär yɛ Nuääri la guɛy kɛ kɔn ɛ kɛn. Yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ thiek kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Tui̱ kɛnɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Nyarwɛŋ. Cuarɛ kɛn i̱ tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r mi ka̱n yɛn i̱ tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn kä kɛn i̱ tuɔɔk ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi lo̱w rɔɔdɛ kä ji̱ Jubɛ kɛn i̱ pɛn guäthdɛ. Derɛ gɔaa puc ɛn ɣöö jɛn dee yɛn maar mɔ dee yɛn mac kap thi̱n mi maar mi la thuɔ̱k kɛ ɣöö nɛy ti̱ti̱ bä puc ta̱kädiɛn kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Bor ca rɔ̱diɛn liŋ. Ruac ɛmɛ jɛn ca lat ɛ kɛn wur mi cɔal kɛ Ŋɔ̱r Thɔn jɛn ba lo̱ŋ yɛ kä TV dun yɛn nɛy ti naath. Ɛn ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cikɛ te thi̱n. Ruac ɛmɛ ca jɛ kuɛn inɔnɔ mi dɔ̱ŋ diɛn in go̱o̱r ɣöö bi nyɔk kɛ mi kuɛn ɛ duun buath in te kä Kakuma refugee camp yɛn i̱ ti kɔn in te gua̱a̱th ɛmɛ cuarɛ aŋua̱ŋ kɛ ruac ɛmɛ nɛ kɔn kä Kakuma refugee camp ci buɔth cɛ ku di̱t kɛ di̱t mi di̱i̱t. Mi ci bi lɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ kulɛ ŋuan ta̱a̱ mi ciek kɛ ta̱a̱ pay kuɔn ɛ duŋ ti dan pay ɛ kämɛ ni dan la ɣöö tɛkɛ nɛy ti wee. Mi luni ɣöö ca kuän ca jɛ da̱a̱ buɔth cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ nɛy tin kɔn kän ɛ kän yɛn ɛ kun kän yɛn ɛ guil kä counties kun. Cɛ tuɔɔn tämɛ ɣöö jɛn tɛkɛ counties ti ca ciötkiɛn ca ŋun lakin ŋän cä yɛ bi cɔl. Gua̱a̱th ɛmɛ ciötnikun duŋdɛ ɣöö ɣän bä la lar ni jɛ bä yɛ cɔl gua̱a̱th mɛ thi̱n. Ala ɣöö tämɛ cia ŋa̱c gɔaa ɣöö ca anɔn kä diɔ̱k ala ɣöö ŋuandiɛn bä ciötkun cɔl yɛn counties tin kɔn cia nɛɛkun ca guil koth cä nɛy wä kɛn bikɛ luäk. Tha̱a̱ŋ nɛn diaal kɔn ca lat ɛmɛ ca lat ɛ kɛn ci lɔcdɛ cɛ tɛth kɛ kɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn tämɛ kuän nɛ dan ɛ ca kulɛ lat ɛ tha̱a̱ŋ nɛn tin kɔn kula tha̱a̱ŋ counties ti kɔ̱kiɛn kä counties kun naŋ wäl bä kɛl yɛn nuääri. Mun ni ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ɛ jɛn ca kulɛ cam kä cɛ thuɔ̱ɔ̱ yɛn nɛy ti kɔn kuɛɛl ɛ lo̱k ɣöö luäk yɛn naath. Go̱rɛ jɛ gɔaa wä bia lat ɛmɔ bia lat kɛ ciɛ ŋuan kä ŋuani kä nɛy ti̱ti̱ riɛny kɛ ni niɛk kä kä ŋuani. Nhɔa jɛ wä bia gaat bia guil kä Kakuma refugee camp lia̱a̱ cɛ ku di̱t lä kɛ di̱t mi di̱t ɛ puc ɛ la wä jɛn cɛ ku ɣöm cɛ ɣöm ni lɔ̱ŋ. Guilɛ nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ dho̱rikun tämɛ jɛn tɛkɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn. Ti cuɔp kɛ county ti cuɔp kɛ bäkɛl te kän respond kä Kakuma refugee camp. Yɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ cuarɛ jɛ go̱rɛ wä jɛn puɔ̱nynɛ derɛ gɔaa wä jɛn. Dee ciötkun dee kɛ cɔal gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ kɛ wä jɛn lo̱k yɛn ɛ wä bia na bia kɛ luäk. Guilɛ nɛɛkun kɛ wä jɛn pua̱nykiɛn. Ba gaat tin kɔn ɛ te kɛɛl kɛ ba kɛ wä luɔr buɔth cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ kä Kakuma kɛ lia̱a̱ pa̱ny ala wä jɛn cɛ la lia̱a̱. Kä nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛn ɛ kɔn lakin te lɔcdä kɛ Nuer community kɛ min ca latdä kɛn kɛ kɛn pa̱nykiɛn ci kɛn ɛ go̱r ɛ gɔaa wä ci kɛ mi̱th kä rɔɔdiɛn. Mi tɛkɛ mi tɔn mi ca jɛ la ja wa da̱a̱ kɛn wiakä wä nhiam kɛ nyɛ ta̱a̱ mi ciek kɛ ɣöö nɛ cuɔy la bɛɛkä kä jɛn bɛ thuɔ̱ɔ̱p mi luɔ̱n wä tin diaal kɔn la rɔ gua̱a̱th ɛmɔ bikɛ thuɔ̱ɔ̱p. Ram mi wä waŋdɛ wä kumɛ bɛ go̱r ɛ wä bɛ cam kä tɛk gan wärä mi a li̱w kudɛ nä. Derɛ tuɔɔk bä run la ɣöö gat nuäärä nɔmɔ jɛn puɔ̱nydɛ jɛn nan dee ji̱ wä luäk ce̱tkɛ mi la kɔn ɛ li̱w kɛɛl nuäär la li̱w kɛɛl i̱ wal. Ɛ tɛ̈ lɔ̱ŋ di lɔ̱ŋ kɛ Nuer community kɛ mi lat kɛ kɛn ɛn ɣöö ci nɛy diaal cikɛ pa̱a̱r ram mi tëë gat kɛn ram mi tëë gat tɛm pa̱a̱r kɛ. La nööŋ kɛ jɛ kɛn ɛn duɔ̱ɔ̱r ba jiɛk kɛn kä jɛn ba lath kä field ba wä da̱a̱k nɛy diaal. Wiakä wä nhiam yɛn kua̱r kɔn ɛ cɔal kɛ kua̱r counties ni kɛ lan ɛn lät yɛn ɛ cä yɛ appreciate ɛlɔ̱ŋ. Kä makä jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö gui̱l yɛn naath ca jɛ lar ɛ ɣöö tɛkɛ nɛy ti cuc rɛy duël wal ti go̱r kɛ riɛm ɛ kɛn kä thilɛ ram mi tëë kɛ kɛ. Mi luɔ̱ni ɣöö ci nɛy da̱ŋ rɛw cikɛ duth piny kɛ juey kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cikɛ thil riɛm mi tëëk kɛ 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 ɣöö thilɛ gat mi tëëk kɛ kɛn ŋuɛ̈ni diaal ci pa̱nykiɛn cikɛ thil riɛm. Ruac ɛmɛ jɛn ɛ mi very painful kä kɔn Nuer community. Go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö la̱thni jɛ lät wec gua̱a̱r mi tëëk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee raan duɔ̱ɔ̱r dee rɛ luäk kɛ mi dee rɛ jɛ kɛ jɛ gua̱n ɛn tëë thi̱n lua̱knɛ. Lua̱knɛ community ni kɔn mäni yɛn nɛy ti kɔn te kä East Africa ram mi te rɛy Nairobi. Yɛn nɛy ti kɔn te kä Nairobi kua̱r kɔn te kä Nairobi. Dee yɛn ɛ go̱rɛ gɔaa ɣöö dee rɛ nɔmɔ dee kä dol ala ɣöö dee raan nup la kän dhɔrɛ. Dhɔru ji̱n nyɛ ŋut deri nup ka̱n dee yɛn ɛ ka̱n yɛn kua̱r kɔn cɔal kɛ kua̱r män. Luaak nɛy tin kɔn cɔal kɛ i̱ gaat. Mi luni ɣöö jɛn dee yɛn a kän dee raan kuɔrɛ kän kɛ nup dee kɛɛl dee yɛn kɛ la̱th kä ki̱ni. Ala ɣöö dee yɛn kɛ ka̱m nɛy ti kɔn ti wi̱ni mëë cuarɛ gui̱ni ji̱ raar ji̱ raar cikɛ cuc kɛ cuec mi di̱i̱t lɔ̱ŋ ɣöö tëëk kɛ bi̱li ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti la̱t kɛ raar. La̱tni jɛn ɛmɛ la da̱k mäni yɛn nɛy ti kɔn te kä Uganda. Mi ŋot kɛm ni kun ti kɔn la cɔal ɣöö kɛm ni Uganda ŋot kɛ thi̱n. Ala ɣöö tëë mi tɔn mi jiäk kɛ nɛy ti kɔn te rɛy dee wec gua̱a̱r lua̱n ji̱ Kakuma ji̱ Kakuma li̱wkɛ. Derɛ gɔaa puc ɛn ɣöö mi ca nɔm ni ca kä duɔl ciëëni derɛ gɔaa puc ɛn ɣöö deri ɛ ka̱n ɛ nupdu kɛ 100 du mi kualɛ wä ko̱n ɛ kɛ ɛ la ɣöö jɛn dee yɛn kɛ ka̱n dee yɛn gaat derɛ kɛ luäk kä Kakuma kä derɛ kä ja̱. Through kua̱r kɔn cɔal kɛ kua̱r community ni kun latdɛ jɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ latdɛ fundraising kuan. Mi wɛ wä kään mi ciek kɔn kä ŋän bä ba raar bä fundraising kuan ba lät kä yɛn nɛy ti kɔn te kä East Africa gua̱thni kun diaal bä fundraising ba raise. Kɛ kui̱ kä wä jɛn bä yɛ go̱r bä ciötkun bä kɛ gɔ̱a̱r piny. Kä yɛn nɛy ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ kuämi te kä Kakuma gua̱a̱th ɛmɔ jɛn cɛ bɛy. Nɛmɛ kɛl mi go̱r wä banɛ jɛ la wi̱i̱dan ca lar ɛ wä tɛkɛ nɛy ti ci tekɛ mäc kɛl accident mi ca jiɛk kɛn kam dhuar mi cɔal kɛ i̱ Raŋ ku kɛ lɛ jiɛn thi̱n bäkɛ kä Malakal. Ala ɣöö accident mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ wa cɛ nɛy ti cuɔp kɛ jɛ naŋ diɔ̱k cɛ kɛ na̱ on spot cikɛ li̱w. Tha̱a̱ŋ na wa tekɛ kɛ buɔt kä ka rɛy duël wal ma lɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Raŋ cuŋ nɛy kɛɛl kɛ yɛ. Yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Raŋ Nuer.TV ja kɛɛl kɛ yɛ. May their soul rest in peace nɛy ti kɔn ci yi̱ kɛn cikɛ jiɛn ɛ wa kɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛ kɔn kɛn diaal kɛ nuääri. Mi luɔ̱ni ɣöö jɔwä mɔ ca jɛ ŋuän mi wä run nɛy ti kɔn te kam dhuar mi te kä Raŋ ala ɣöö kɛn. Mi ci bɛy kɛ bɛy mi di̱i̱t ɛ wa te rɛydiɛn kɛ gaat ti tiɛni te ni kɛ gat mi tekɛ päl da̱ŋ bäkɛl. Sorry. Nɛy diaal kɔn ca nɛ kɛn ca kä lɔ̱th ɛ kɛn kä Raŋ. Te kɔn kɛɛl rɛy kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ ma lɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ Kuoth malä te kɛɛl kɛ yiey ti diaal kɔn ci jiɛɛn ti ti kɛ kɛn kɔn bä no̱o̱ŋ yɛn walɛ. Ŋot ɛ still ala ɣöö jɛn mi wɛ tekɛ mi dɔ̱diɛn mi wä bä raar ŋäc yɛn ɣöö Nuer.TV la bɛ raar kɛ Monday kɛnɛ cäŋ kä ŋuan. Mi wɛ wä tekɛ mi dɔ̱diɛn mi wä bä raar kɛ gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn mi a benä. Ŋot ɛ still bakɛ bä raar kɛ Nuer.TV kä bakɛ jɛ nyɔk kɛ mi no̱o̱ŋ nɛ yɛ. Lua̱a̱ni kɔ bia te ri bia kɛ ciak kɛ nɛ kɔn diaal kä tɛth lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ wee nan kuɛ pecdan kuɛ yɛ puɔl lo̱k kɛ jɛ yɛn nɛy ti naath. Wanɛ kɛ wä nhiam kɛ jɛn bia jɛ puɔl lo̱k pecdan. Mi ken yɛ jiec ji̱ ram mi nan dɔ̱ŋ ken ni nɛmɛ ken yɛ jiec bi cu puɔl lo̱k kɛ jɛn bi läri bi kɛ cua liŋ thok nɛ te na bä rɔɔdɛ ku ga̱r raar banɛ jɛ kɛ thaak ni kɔn ti gööl te wee kɛ ben tɔ̱.